A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. A'hneiv haic dongh wuov aengx duqv nzuonx daaih orqc, hnamv jienv mbuo yietc zungv yaac fih hnangv nyei yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, ziouc hnangv ga'naaiv maaih deix fu'jueiv fai mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv mv nangc oix nzuonx biauv orqc. Mbuo nyei jauv, mbuo nyei sic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jaa se maaih ziex nyungc mv fih hnangv, mbuo mv haih dingc fai mv haih gorngv mienh. Mv baac dangh mbuo maanc gorngv taux deix jauv. Ih zanc naaic mbuo aengx gorngv taux nzauv nyei jauv orqc. Nzauv se haih zoux ziex nyungc nyei. Hnangv naaic mbuo gorngv taux mbuo nyei douz-nzauc fai mbuo zouv lai-hnaangx nyei dorngx, naaiv se mv zeiz mbuo mienh buov zaangh nyei douz-nzauc orqc. Benx ih zanc mbuo longc wuov janx nyei douz-qiex wuov, yietc ndongh yietc ndongh nyei wuov orqc, ninh ziangh tongv nyei, hlo nyei, hniev nyei wuov. Se gorngv mbuo longc nyungc ga'naaiv zouv lai-hnaangx, ninh hmei la'haaix buangv ndaaih gu'nguaaic nzengc, ninh aqc duqv nzaaux. Hnangv naaic nor gorngv heuc mbuo hiaamx diqv dien nzauv, zorqv nzauv puon fai hiaamx jienv diqv dien naaic gu'nguaaic, liuz zuov dangh 5 buon taux 10 buon nyei dorngx, liuz mbuo manc-manc sortv, sortv ninh ziouc hec duqv cuotv nyei wuov nyungc wuov, se zoux mangc gaax orqc. Mv baac mbuo ganh oix zuqc jienv jienv zoux. Mv zeiz gorngv ziex hlaax nyieqc yie mbuo mv fioux mv nzaaux nzunc naaic ninh aqc duqv zoux nyei oc. Se gorngv haih zoux duqv, mbuo duqv kungx hnoi-hnoi yiem biauv nor, lungh muonz mbuo zouv baac lai-hnaangx, mbuo fioux dorngx nzaaux yienv nyei ziangh hoc, mbuo liemh wuov zouv lai-hnaangx dorngx fai douz-nzauc, nzaaux nzengc sortv nzengc, nzaaux camv torngx ndaaih i buo torngx, sortv nqaai mingh nor, ninh ziouc haaix zanc yaac nzengc nzengc wuov, mv maaih hmei gitv. Se gorngv mbuo mv zoux guenx nor, hmei yietv gitv lauh deix za'gengh nyouh, za'gengh mbiaangc, liuz zoux bun mbuo aqc duqv fioux orqc. Hnangv naaic mangc gaax mbuo longc haaix nyungc za'eix weic goux longx mbuo ganh nyei zouv lai-hnaangx dorngx bun ninh haaix zanc yaac nzengc nyei, muoqv haaix ndau yaac haiz mv benx haaix nyungc wuov. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorngx liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ih zanc maaih longx nyei fai? Daaih hopv diuv zoqc deix oc. Yie zoux gong yiem mungv go, gengh jangx taux haic. Ih zanc maaih zoux nyungc gong, cong-cong fai maaih mingh zoux ndeic. Yie yiem naaiv bung nzauh heix yaac maiv duqv nzuonx. Yiem haaix yaac maiv hnangv biauv, ndongc haaix yaauc yaac maiv oix. Daaih maaih norm hnoi duqv nzuonx mingh yiem mbuo biauv. Jangx taux domh mienh, oix nzuonx mingh mangc ninh mbuo. Domh mienh daaih zuov jienv mbuo nzuonx daaih yiem biauv. Oix siou jienv nyaanh gaanv nzuonx, yiem naaiv aengx maaih mingh lauh. Daaih duqv nzuonx biauv mingh yiem cuotv mbuo die maa. Ih zanc nyanc hnangv coux hnyungx, maiv dungx mingh zoux gong hnie oc. Aa maa aa die yaac go, yie gengh nzauh haic. Yiem haaix yaac maiv hnangv biauv, ndongc haaix yaauc yaac maiv oix. Daaih maaih norm hnoi duqv nzuonx mingh yiem mbuo biauv. Jangx taux domh mienh, oix nzuonx mingh mangc ninh mbuo. daaih zuov jienv mbuo nzuonx daaih yiem biauv. Oix siou jienv nyanc gaanv nzuonx, yiem naaiv aengx maaih maiv lauh, daaih duqv nzuonx biauv mingh yiem cuotv mbuo diex maac. Yiem haaix yaac maiv hnangv biauv, ndongc haaix yaauc yaac maiv oix. Daaih maaih norm hnoi duqv nzuonx mingh yiem mbuo biauv. Jangx taux domh mienh oix nzuonx mingh mangc ninh mbuo. Domh mienh daaih zuov jienv mbuo nzuonx daaih yiem biauv. Oix siou jienv nyanc gaanv nzuonx, yiem naaiv aengx maaih maiv lauh, daaih duqv nzuonx biauv mingh yiem cuotv mbuo diex maac. Daaih duqv nzuonx biauv mingh yiem cuotv mbuo diex maac. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo da'nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo gorngv taux mienh, maaih deix mienh maiv nangc oix nzuonx biauv, mbuo hnamv daaih laaix haaix nyungc, weic haaix diuc ninh mbuo mv oix nzuonx. Ih jaax nyei mienh zoux gong yiem janx nyei dorngx, yiem mungv, ninh caux zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mv baan mv fih hnangv oc. Mbuo mv baan mienh nor, mbuo zoux mbuo ganh nyei liangx-ndeic. Hnyangx-dong da'faanh mbuo nyei ndeic go, mbuo oix zuqc bienh jienv ga'naaiv mingh bueix. Yiem wuov zoux yietc torngx yietc torngx gong ziangx, mbuo daaih manc-manc aengx bienh jienv nzuonx daaih. Mbuo yiem jienv ndeic-liuh mv baac mbuo jangx gau biauv, oix nzuonx biauv gau, weic zuqc yiem ndeic-liuh naaic ninh ndoqc, yiem duqv lengh, yiem duqv go, zoux bun mbuo haiz oix nzuonx biauv. Nzuonx taux mbuo ganh nyei biauv, mbuo ganh nyei laangz, mbuo maaih a'nziaauc doic, mbuo maaih muoz-doic. Mbuo tiux laangz nziaauc yaac za'gengh kuh nziaauc. Mbuo mingh mienh nyei dorngx yaac kuh nziaauc. Mienh daaih mbuo nyei dorngx mbuo yaac haiz jorm. Weic naaiv ninh mbuo oix nzuonx biauv nyei orqc. Mv baac ih jaax hnoi tiuv nzengc, dorngx dauh mv hnangv zinh ndaangc nor. Gong yaac maaih ziex nyungc gong mv hnangv zinh ndaangc. Liuz aeqv, maaih deix mienh mv nzuonx biauv, se mv zeiz gorngv mv oix nzuonx, mv baac maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo mv haih nzuonx. Janx nyei gong mv hnangv mbuo zoux liangx-ndeic nor benx gong-torngx. Yietv zoux ziangx ziouc nzuonx daaih dingh jienv yiem biauv lauh nyei duqv nyei se mv zeiz. Gong-beqv mbuo cingx daaih mingh bueix ndeic-liuh. Mv baac janx nyei gong se mv hnangv mbuo nyei gong. Maaih deix mienh mv duqv nzuonx biauv fai mv nzuonx biauv, weic zuqc ninh mbuo nyei gong camv, gong nyauv nyei, guangc mv duqv, a'duqv lorz qangx nzuonx biauv orqc. Maaih deix la'benv yaac mv bun mbuo nzuonx. Se gorngv mbuo nzuonx zuqc guangc gong camv hnoi, se gorngv mbuo nyei gong benx zipv nyaanh hlaax fai duqv nyaanh hlaax nyei gong, mbuo gauh yietc fatv guangc mv duqv aqv. Meih guangc hnoi i hnoi, haaix jangx mbuo zuov nyanc mienh nyei baeqc nyaanh, mbuo mv haih zoux liuz, gong-ziouv yaac mv bun mbuo hnangv nor guangc gong ndongc naaic lauh. Weic naaiv nor mbuo nyei qangx a'duqv za'gengh a'duqv lorz nyei. Hnangv naaic nor maaih mienh camv nyei zuov jienv taux siang-hnyangx, hnyangx jomc, se benx waac lungh ndiev nyei wuov nyungc liqc wuov orqc fai nyungc ziangh hoc, se mv doix mbuo Janx-Kaeqv yaac mv doix ziex norm guoqv maaih deix ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh nyei ziangh hoc. Naaiv se pou-tong nyei lungh ndiev mienh longc nyei wuov nyungc wuov. Se gorngv yietv taux ziangh hoc dingh gong, yietc zungv zungv dingh gong nor, ninh mbuo ziouc lomh nzoih duqv nzuonx. Norm hoc mienh yaac za'gengh camv gau mv fiungc aqv. Camv jiex ndaangc, jauv yaac za'gengh zietc nzengc kungx cie hnangv. Mbuo mingh youh zaamc yaac mienh buangv cie buangv nzengc. Mbuo mingh taux kaeqv biauv yaac maaih mienh buangv nzengc. Nzuonx taux biauv, yiem laangz yaac za'gengh mienh qun mv qun nyei, nyanc orv hopv diuv, njien-youh nyei nziaauc. Naaiv se benx ndau wuov dongh la'benv bun nyei qangx, se bun mbuo duqv nzuonx daaih hitv kuonx, yietc jauv nzuonx, yietc jauv mingh wuov nyungc wuov. Naaiv naaic za'gengh nyungc-nyungc oix zuqc caangv nzengc orqc. Caangv jienv ziangh hoc nzuonx, caangv jienv jauv mingh, caangv jienv jaiv buoz dorngx bieqc, caangv jienv youh dinh, caangv jienv kaeqv biauv yiem. Mbuo nyanc hnaangx, oix mingh janx nyei poux, yaac zuqc caangv jienv mingh. Mv zeiz naaic mbuo mv maaih dorngx zueiz, fai oix zuqc zuov yietc dieh jiez sin liuz, aengx yietc dieh cingx daaih haih duqv bieqc. Ninh mbuo mv nzuonx se mv zeiz gorngv maiv oix nzuonx, mv baac se weic zuqc wuov gong za'gengh camv haic nyei wuov nyungc wuov. Aengx maaih yietc nyungc dongh wuov mv haih nzuonx se zinh nyaanh nyei jauv. Maaih deix maaih ziangh hoc, lorz duqv ziangh hoc nzuonx nyei, mv baac mv maaih nyaanh. Maaih nyaanh daaih fai lorz duqv daaih, yaac za'gengh maaih dorngx longc haic nyei. Hnangv naaic, oix zuqc za'gengh liouh, za'gengh siou duqv camv nyei cingx daaih haih nzuonx duqv taux biauv. Weic zuqc mbuo nzuonx biauv nyei ziangh hoc yaac mv haih zuov wuov kungx-buoz baeqc zaux nyei nzuonx orqc. Lauh lauh nzuonx nzunc, mbuo yaac zuqc lorz deix ga'naaiv, mv gunv ga'naaiv longc, ga'naaiv nyanc, fai jiuv nziaauc ga'naaiv, fai nyungc baav, dongh wuov yiem biauv qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv. Oix zuqc siou nyaanh maaiz taux gaux bun muoz-doic mbuo cingx daaih duqv nzuonx, fai mbuo cingx daaih haih gaamv duqv nzuonx. Mv zeiz nor aav dangh taux biauv, muoz-doic wuov dauh daaih lorz, wuov dauh daaih mangc, naaic naaiv naaic wuov, mbuo mv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo yaac haih hnamv jiex eix zeiz nyei fai? Hnamv daaih mv kang nor gauh camv, yaac gauh oix duqv zoux, se zinh nyaanh nyei jauv. Maaih ziex dauh lorz duqv nyei lorqc zinh nyaanh aac, mv baac lorz duqv gaux mbuo ganh yiem wuov mungv longc hnangv, mv haih dorh nzuonx. Mbuo njiec mungv mingh naaic, mbuo mv zeiz daan maaiz nyanc hopv ni. Aav dangh mbuo aengx maaih ndau wuov, maaih deix mbuo maaiz cie, norm-norm hlaax mbuo zuqc bun janx. Aav dangh se gorngv mbuo aengx mingh nzou janx nyei biauv, norm-norm hlaax meih yaac zuqc maaih nyaanh bun janx. Aengx nyanc hopv nyei jauv, mbuo hnoi-hnoi mingh zoux gong, mbuo mv maaih ziangh hoc zuangx haaix nyungc ga'naaiv nyanc. Se gorngv mbuo haih zuangx duqv, yaac mv maaih ndau bun mbuo zuangx. Zuangx daaih yaac mv maaih ziangh hoc mangc. Lungh ndorm nziouv nyei, mbuo zuqc gaanv jienv cuotv jauv mi'aqv. Lungh muonz zanc yietv guangc gong, caux mienh caangv jienv jauv nzuonx, taux biauv yaac za'gengh hmuangx aqv. Mv maaih qaqv zoux haaix nyungc, yaac mv maaih ziangh hoc zoux ganh nyungc aqv. Hnangv naaic nor, maaih deix mbuo buatc ninh mbuo mv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo haiz mv maaih zinh nyaanh gaux duqv nzuonx, ninh mbuo cingx daaih mv nzuonx oc. Hnangv naaic mbuo mv haih gorngv ninh mbuo ziouc hungh mv nzuonx nziaaux. Taux hnyangx yaac mv buatc nzuonx, ba'hnyangx yaac mv nzuonx, ih hnyangx yaac mv nzuonx. Mbuo mv haih gorngv ninh mbuo orqc. Maaih ziex nyungc mienh nyei jaa-dingh jaa-ndiev nyei jauv-louc mbuo mv hiuv nzengc, mbuo mv buatc nzengc. Mbuo kungx jangx jienv gorngv ninh mbuo zoux gong duqv nyaanh hnangv. Ninh mbuo haih lorz nyaanh nyei duqv gauh camv mbuo, zeiz nyei lorqc. Ninh mbuo zoux gong lorz nyaanh duqv gauh camv mbuo, mv baac yiem mungv naaic ninh mbuo longc nyaanh yaac gauh camv mbuo. Oix longc diuh ga'naaiv ndaang yaac zuqc maaiz, oix longc hengx funx yaac zuqc maaiz. Zoux dien haaix nyungc yaac za'gengh longc nyaanh zoux qaqv hnangv. Hnangv mbuo yiem laangz, yiem naaiv ziqc mungv naaiv, deix baav ga'naaiv ndaang mbuo ganh zuangx duqv cuotv daaih maaic, zuangx duqv cuotv daaih nyanc. Deix baav biouv mbuo ganh gaeqv duqv nyanc. Donx baav lai muoz-doic, mv dauh bun donx, mv dauh bun donx, mbuo aengx jiex duqv hnoi, jiex duqv caamx baav. A'nziaauc doic daaih nziaauc, mv dauh hengx diqv dien biouv, mv dauh hengx nanv lai, mbuo yaac aengx yiem duqv jiex mi'aqv. Yiem mungv nyei mienh se mv zeiz nyungc-nyungc zungv oix zuqc longc zinh nyaanh zoux qaqv. Mbuo yiem mbong nyei mienh, mbuo njiec mungv mbuo buatc janx maaic nyei ga'naaiv ziex nzunc haeqv mbuo nyei. Yie ganh jangx taux yie faix nyei ziangh hoc, norm hoc naaic yie mbuo biauv yiem wuov jiex mbong, lauh lauh caux jienv nyei maa njiec mungv fai caux nyei dauh ong njiec. Yie buatc liuz yie gengh haiz haeqv gorx yie ganh, weic zuqc yie mbuo buatc ninh maaic waac za'nqaan. Yuv, za'nqaan naaic hnangv nor mingh maaic naaic maaih mienh nongc nyei fai ni? Haaix dauh tengx ninh mbuo maaic orqc? Yiem mbuo nyei biauv naaic gaeqv gaeqv mv hingh nyei, ziex bom ziex bom nyei nyuav. Mangc liuz hnamv mv tong, hnangv deix nor haih maaic duqv ndutv. Aav dangh buatc ninh mbuo gaeqv waac m'ziuh dorngc daaih baav jienv. Yuv, m'ziuh dorngc yiem biauv yie mbuo zungv mv nyanc, domh mienh nqemh sopv daaih liemh nduoh doic mv gaengh nyanc jiex. Yie buatc janx dorh m'ziuh dorngc daaih ndui jienv maaic. Aav dangh mbuo buatc ninh mbuo gaeqv yienh si ngongh fai gorngv yienh si njoux fai ndau wuov laic nyei ndaauv nyei ninh nyei biangh ninh nyim naaic laic gorx, yietc joih yietc joih wuov, ninh nyei normh ndaauv nyei, ndau ndaauv nor liuz ninh nyei normh laengh nqa'haav naaic maaih njoux, se cungx ceiv nyei huing gormx nzengc wuov. Yie mbuo heuc ndau wuov yienh si ngongh. Buatc ninh mbuo gaeqv daaih mingh an jienv maaic. Mbuo gengh haiz hnamv mengh baeqc, hnamv mv tong, hnangv deix nor hnamv yaac hnamv mv cuotv maaih haaix dauh ganh ninh mbuo nongc ni, maaih haaix dauh maaiz ni. Faan mbouh sopc, faan mbouh se fu'nyomv, yaac buatc baaiv jienv, maaih deix aengx maaic hmeiv. Mbuo yaac hnamv, uv, mbuo naaic gaatv mbiauh daaih dapv lamz naaic buangv nzengc, hnyangx-dong mbuo ganh daapc nyanc. Naaic ninh mbuo maaih mienh maaiz nyei fai ni? Ga'naaiv ndaang nyungc-nyungc buatc ninh mbuo baaiv nzoih, fanh ziu lo haaix baaiv nzoih. Mbuo mv yiem jiex mungv, mbuo mv hiuv duqv gorngv deix ga'naaiv naaiv oix zuqc feix zinh feix nyaanh maaiz nyei. Ninh mbuo yiem mungv nyei mienh hnangv nor, nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaiz, mv maaih baeqc ga'naaiv bun ninh mbuo. Mbuo yiem biauv nyei mienh nor, haaix nyungc la'guaih nyanc, guaih hutv ndau la'maeng la'miev, ndau laatc dueiv maaih haaix nyungc cuotv daaih mbuo la'guaih nitv nietv dorh mingh zipv-zipv, dorh mingh zouv zouv, wuonh wuonh daaih duqv donx lai daaih orqc. Mv baac yiem mungv nyei mienh se mv haih. Weic naaiv nor zinh nyaanh nyei jauv, ninh mbuo za'gengh oix zuqc haih siou haih longc. Zanc lauh nyei cingx daaih nzuonx duqv. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo orqc. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac mv nangc nzuonx biauv nyei mienh. Aengx maaih nyungc mienh se benx wuov ninh mbuo cuotv biauv daaih lauh aqv, cuotv laangz daaih lauh haic. Nzuonx mingh yaac haaix jangx mbuo nyei nziaauc doic yaac mv yiem, mingh zoux gong fai mingh dorng jaa nzengc mi'aqv. Hiuv duqv mbuo nyei mienh yaac zoqc. Muoz-doic fai nziaauc doic caux mbuo juangc laangz nyei mienh, mbuo lauh lauh nzuonx mingh, mbuo haiz yiem mv jorm, haiz haaix jangx mv zeiz mbuo dorngx nyei aqv. Zinh ndaangc yiem haiz jorm nyei, yiem jienv guenx nyei, liuz haiz njien-youh nyei, mbiouh mv mbiouh nyei caux jienv mbuo nyei nziaauc doic tiux nziaauc. Ih zanc nzuonx mingh haiz ganh nyungc nzengc, zoux bun mbuo zinh naaic haiz nzuonx mingh haiz mv benx maiv lamh dorngx nziaauc. Hnangv naaic nor mbuo mingh lauh nyei mienh maaih deix lunx nyei doqc ziangx sou mingh, maaih deix doqc sou zungv mv gaengh setv mv gaengh baac, njiec mungv mingh doqc sou. Doqc ziangx sou ziangh wuov yiem janx nyei dorngx zoux gong. Zoux douc gong ziangh wuov maaih jaa, liuz mv nzunc aeqv, aqc duqv nzuonx aqv. Weic zuqc mbuo nyei jaa yietc zungv yiem zunv wuov ndiev nzengc, mbuo mv haih zanc-zanc nzuonx biauv. Naaiv se yaac benx yietc nyungc dongh wuov mienh mv nangc nzuonx biauv nyei mienh orqc. Hnangv mbuo m'sieqv mienh, mbuo maaih jaa nyei mienh, dongh mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo benx fu'jueiv, mbuo benx sieqv-dorn yaang, norm hoc naaic mbuo haiz hnamv biauv, hnamv domh mienh, hnamv mbuo ganh nyei laangz. Mbuo buatc mienh dorng jaa mingh caux jienv m'jangc dorn yiem lauh gau, yaac buatc mv nzuonx, buatc ninh mbuo guenx, ninh mbuo hnamv mv hiuv. Ei mbuo ih zanc nyei ziangh hoc hnamv nor, haaix jangx mbuo mv haih hnangv naaic zoux, mbuo mv oix mingh, mbuo mv haih guenx mienh nyei dorngx. Yiem mienh nyei dorngx naaic haaix jangx, yiem mbu'ziex ziepc hnyangx yaac da'nyiemz nyei, weic zuqc mv zeiz mbuo nyei domh mienh nyei dorngx. Mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv. Mv baac taux ziangh hoc meih dorng jaa cuotv gaengh mingh, meih yiem douc, meih za'gengh haiz nzuonx biauv mingh naaic ganh nyungc nyei. Mbuo mv zeiz mv hnamv domh mienh, hnamv nyei, mv baac ih zanc aengx maaih siang-mienh bieqc daaih. Mbuo nyei biauv maaih siang-mienh, maaih siang-gu'nguaaz-fun, yiem laangz maaih siang-mienh bieqc daaih. Zoux mingh zoux daaih zoux bun mbuo za'naaic haiz jangx nzuonx mingh yaac mv hnangv zinh ndaangc mbuo zoux sieqv nyei ziangh hoc, mv hnangv mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc. Mbuo za'naaic nziaauc mv jorm aqv. Mv maaih haaix nyungc jienv sic mbuo mv oix nzuonx. Nzuonx mingh mbuo yaac maaih haaix nyungc jauv, maaih haaix nyungc sic oix zuqc mbenc, gaanv jienv zoux dangh ziangx oix daaux nqaang aqv. Mbuo gox daaih naaiv yiem mbuo ganh dorngx gengh haih gauh kuh yiem. Mv gunv mbuo nyei dorngx hnangv dongh zunh nor, mbuo yaac haiz yiem duqv jiex, yaac haiz yiem duqv jorm nyei. Bueix mienh nyei coux, mv gunv mbuo nyei loz-coux, mbuo nyei loz-gen, mbuo nzuonx mingh yiem mv baac mbuo haiz mv hnangv zinh ndaangc mbuo zoux sieqv nyei ziangh hoc. Yiem mbuo ganh nyei dorngx nyanc hnaangx haiz ndortv ndoqv, bueix njormh za'gengh haiz duqv bueix njormh. Nzaaux liuz sin yaac haiz sin sung nyei nzengc nzengc wuov, haiz kuh yiem nyei. Faaux coux mingh yaac haiz mbuo ganh nyei coux, mbuo ganh nyei nziaaux, haiz mbiaangc nyei, mau nyei, kuh bueix, kuh njangx. Mv baac mbuo yietv nzuonx mingh mbuo nyei biauv, mv zeiz mbuo nyei nziaaux, yaac mv zeiz mbuo nyei dorngx. Mv zeiz gorngv daan biauv hnangv, kaeqv biauv mv baac mbuo haiz nzaaux liuz sin hnangv jangx mv gaengh duqv nzaaux. Nzaaux mv baac jangx ninh nzengc mv taux dorngx aqv. La'guaih pietv jiex jauv, la'guaih sortv dangh hnangv. Hnyouv haiz maiv gaengh gaux, mv baac mbuo daaih hiuv duqv gorngv mv haih aengx gauh camv naaiv, daaih ndongc duqv naaiv. Weic naaiv mbuo cuotv gaengh lauh nyei mienh, mbuo ziang naaic zuoqc mbuo nyei siang-dorngx, mbuo nyei biauv gauh camv mbuo nyei loz-laangz orqc, zeiz nyei saah? Mbuo mv baac hnangv nor nyei fai? Hnangv nor nor, mienh ziang naaic mv nangc nzuonx biauv. Maaih dorngx jienv nyei oix zuqc nzuonx, mbuo cingx daaih nzuonx. Liuz aengx maaih deix mv oix nzuonx biauv, se weic haaix diuc? Se weic zuqc yietv buangh mienh, buangh waac hiuv duqv mbuo nyei wuov deix mienh, mienh gox mienh fai waac caux mbuo dongh baan mienh, leih mv go nyei. Maaih deix nziex gauh gox dien mbuo, maaih deix nziex gauh lunx dien mbuo. Nyungc mienh naaic jienh naaic, mbuo ziang naaic haiz kouv gorngv mv oix dauh nyungc aqv. Meih zoux gong duqv nyaanh mbuoqc ziex, yietc hlaax nyeic ninh mbuo bun meih mbuoqc ziex. Meih taux ih zanc corc mv gaengh maaih jaa, mv gaengh oix longc auv, mv gaengh oix longc nqox. Liuz aengx beiv orqc, dorh mbuo mingh beiv ganh dauh. Wuov dauh wuov dauh ni, zanc longc nqox daaih butv zoih daaih kuh yiem mi'aqv ni. Wuov dauh wuov dauh niaa, zinh ndaangc ninh gorngv oix longc nqox, ih zanc ninh longc meih loh, meih corc lorz mv gaengh duqv. Mv buatc dorh nzuonx daaih bun yie mbuo mangc laeh, yie mbuo oix buatc nyei niaa. Mv dorh jienv janx-wueiv nzuonx, mv dorh jienv janx-nyaam nzuonx. Naaiv se dongh waac mv gaengh maaih jaax nyei mienh. Hnangv naaic naaic zoux bun mbuo haiz mv deix waac naaic ninh se gorngv mbuo mv hnamv nyungc camv se haaix jangx orv naaiv, laangz zaangc mienh muoz-doic cien-ceqv oix hiuv taux mbuo nyei jauv hnangv. Mv baac hnamv longx nor, naaiv benx siou leiz nyei jauv aqv. Mbuo mv horpc zuqc naaic, mbuo mv horpc zuqc gorngv. Se gorngv oix gorngv, oix naaic naaic, mbuo zuqc lorz ziangh hoc lengh nyei mbuo ganh caux ninh yiem. Liuz mbuo caux ninh gorngv fai muangx ninh gorngv taux haaix nyungc jauv, gorngv taux kouv nyei jauv, nziex maaih qangx mbuo haih naaic joux ninh gorngv, O, hnangv naaic meih mv baac kouv nyei niaa, meih zoux gong nziex duqv nyaanh hlaax zoqc deix fai? Hnangv nor yaac duqv nyei orqc. Mbuo mv haih caux mienh camv yiem nyei dorngx aqv. Nongc qaqv nongc qaqv nyei gorngv mbui gorx qaqv naaic ninh mbuo, yaac mv dungx dorh mienh daaih beiv dauh beiv wuov dauh, mv fih hnangv. Mbuo juangc biauv mienh zungv mv fih hnangv. Mbuo nyei muoz-doic caux mbuo yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic maaih deix mv oix nzuonx weic zuqc yietv taux laangz nor, mv dauh daaih mv dauh daaih, weih jienv mbuo mv dauh naaic joux wuov dauh naaic joux, mbiv mbung mbiouh nyei. Dau haaix dauh zungv haiz daux daux mv hingh nyei. Mbuo duqv jiex nyei fai? Kouv nyei orqc. Maaih deix mbuo yietv taux dorngx naaic jangx, mbuo benx haaix nyungc ga'naaiv dongh ninh mv buatc jiex aqv. Haiz mangc gaax, mingh duqv ndongc naaic lauh, dorh jienv wueiv nzuonx nyei fai? Fai dorh jienv nyiex jienv nyaanh nzuonx nyei fai? Dorh haaix nyungc haaix nyungc, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh mv zeiz tengx wuov nzuonx daaih nyei mienh aqv. Zoux bun ninh mbuo kouv, zoux bun ninh mbuo haiz mv oix nzuonx biauv. Dauh baav ninh mbuo mv oix nzuonx se weic zuqc ninh mbuo cuotv mingh wuov naaiv naaic, ninh mbuo yiem wuov naaiv liepc nguaaz gorn fai gomv biauv, maaih ganh nyei dorngx, maaih ganh nyei a'nziaauc doic, maaih siang-muoz-doic. Mbuo nyei biauv, mbuo nyei gong, mbuo nyei jauv, mbuo nyei gu'nguaaz nyei a'nziaauc doic yietc zungv yiem naaic nzengc. Mbuo ziang naaic haiz mv haih mingh haaix, nzuonx biauv fai mbuo nyei dorngx mbuo haaix zanc yaac jangx nyei lorqc. Kungx jangx taux hnangv mv haih nzuonx aqv, aqc duqv nzuonx. Cuotv liuz gorngv za'gengh maaih dorngx jienv haic mv nzuonx mv duqv nor, cingx daaih oix zuqc zorqv ziangh hoc nzuonx. Hnangv naaic maaih deix mv nzuonx se weic zuqc ninh mbuo mingh ganh norm dorngx jiez gorn liuz aeqv, hmuangv doic yietc zungv yiem naaic zunv nzengc mi'aqv, za'naaic mv haih daaux nqaang wuov nyungc wuov. Maaih deix mienh mingh liuz mv nangc oix nzuonx biauv, se weic zuqc maaih dorngx zoux bun ninh mbuo hnyouv mun jiex nyei. Maaih deix hnangv beiv hnangv domh mienh oc, maaih maengx ndortv mi'aqv, zengc maengx hnangv. Fai maaih deix ndo waac, mbuo ganh nyei cai-doix zinh ndaangc yiem naaiv ndortv mingh, fai mbuo nyei a'nziaauc doic ih zanc mv yiem aqv. Mbuo yietv jangx taux mbuo haiz nzauh, mbuo haiz hnyouv mun, aengx buatc ziex nyungc goiv yienc nzengc mv hnangv zinh ndaangc nor. Nzuonx mingh yaac haiz nzauh, weic zuqc zinh ndaangc mbuo yiem ganh nyungc, ih zanc nzuonx mingh buatc ganh nyungc. Hnangv naaic mbuo, dongh mbuo fu'jueiv, mbuo benx sieqv-dorn houh saeng nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh haiz nziaauc duqv jorm nyei ziangh hoc, ih zanc ninh ganh nyungc nzengc. Mbuo mv haih zanc-zanc nzuonx. Mbuo kungx hnamv taux, kungx jangx taux, mbuo yaac mv haih nzuonx. Hnangv ziex nyungc dongh waac jiex daaih nyei sic, mbuo nzuonx mingh yaac mv haih hnangv zinh ndaangc nor yiem aqv. Weic naaiv mbuo mingh taux haaix, mbuo zuqc jiu doic, mbuo zuqc lorz siang-doic, a'nziaauc doic nzunc baav se dorngx mbuo nyei muoz-doic. Liuz mbuo nyei muoz-doic caux mbuo juangc baan mienh nzunc baav, mbuo haih dorh ninh daaih zoux mbuo nyei a'nziaauc doic. Ging-Sou yaac gorngv, maaih a'nziaauc doic zoux hnangv benx luoqc gaengh doic, mv baac maaih dauh luoqc gaengh doic beiv ganh nyei cien muoz-doic ninh zungv gauh nitv fatv mbuo. Zeiz nyei fai? Mbuo nyei muoz-doic dongh waac caux mbuo juangc domh mienh diex maac nyei. Ih zanc gorqv-mienh mingh lorz gorqv-mienh nyei mienh seix. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaa. Meih cuotv mingh dangc meih ganh nyei gorn, yie cuotv mingh jiex yie ganh nyei gorn. Mbuo zungv mv maaih ziangh hoc gorngv waac, mv maaih ziangh hoc juangc dorngx yiem aqv. Mv hnangv faix nyei ziangh hoc, juangc jienv mbiouh mv mbiouh nyei, nzaeng jaax yaac nzaeng dangh aav dangh nongx mi'aqv. Maaih haaix nyungc zouv haaix nyungc lomh nzoih juangc jienv. Mv baac ih zanc ninh mv hnangv nor. Liuz mbuo mingh yiem ganh norm dorngx, mbuo za'naaic aengx duqv siang-doic. Maaih deix mbuo juangc laangz nyei mienh, mbuo nyei a'nziaauc doic, ninh mbuo gauh nitv fatv mbuo, yaac gauh tengx duqv mbuo camv, weic zuqc mbuo nitv jienv fatv nyei. Caux mbuo nyei cien-cien nziaamv-fei nyei a'nziaauc doic, mv baac yiem go nor, mbuo ziouc tengx mv taux. Mbuo yaac tov mv taux mienh, mienh yaac mv haih tengx mbuo, mbuo yaac mv haih tengx mienh. Yiem fatv nyei naaic mbuo ganh m'zing buatc jienv, horpc zuqc tengx haaix nyungc, horpc zuqc borng haaix nyungc. Maaih ziangh hoc mienh tengx mbuo, maaih ziangh hoc mbuo yaac tengx duqv zuqc mienh oc. Naaiv se gorngv taux ndau waac, maaih deix mv zeiz za'gengh yiem nziaamv-fei benx daaih nyei muoz-doic, mv baac mbuo aengx gauh nitv fatv, aengx gauh zuotc doic gauh camv. Hnangv naaic haaix dauh yiem nitv fatv mbuo, mbuo zuqc mangc wuov dauh benx mbuo nyei muoz-doic yaac benx mbuo nyei a'nziaauc doic oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.